Tere tulemast vaatama 23. veebruari Tallinna uudiseid. Vabariigi aastapäev on ukse ees ja täna toimus linnas selle tähistamiseks mitmeid sündmusi. Taas astuti ka lähemale üks samm Peterburi teeremondini. Nimelt algab kohe Peterburi tee projekteerimine. Neil ja teistel teemadel kohe pikemalt peatumegi. Tallinn korraldab mitmeid väiksemaid üritusi, et vabariigi aastapäeval linnarahval tuju üleval hoida ja tegevust pakkuda. Kahjuks jah, paraadi meil ei ole. Suuri vastuvõtte me ka ei korralda, aga see ongi aeg sellist perega koos midagi toredat teha. Peterburi tee remont jõuab lähemale. Alanud on projekteerimine. Soovime sellest teha enda jaoks ka sellise nii-öelda esindusprojekti. Tänasest alates on võimalus Mustamäel Männi pargis külastada vahvat lumelinna, kus kohtab armastatud multifilmi tegelasi Käsna Kallest Trekini. Lumelinn on tore, vahvat tegelased. Et siis väga vaatab, et keda tunneb ja keda ei tunne. Ja... Eesti Vabariigi sünnipäev on ukse ees. Kuigi sel aastal jäävad suuremad sündmused pidamata, on linn tähistamas aastapäeva rea väiksemate üritustega. Ka traditsiooniline õpetajate tunnustamine ei jäänud sel korral päris ära. Kui tavaliselt tunnustatakse Vabariigi aastapäeva paiku haridustöötajaid tänu vastuvõtuga, siis sel aastal toimub mitmeid väikeseid seremooniaid nende endi töökohtades. Sünnipäevad on alati toredad ajad, kus on põhjus tõsta eriliselt esile neid inimesi, kes on oma tööd tehes millegi erilisega silma paistnud. Ning praegu meil ongi suur au õnnitleda õpetajaid, õpetaja abisid, liikumisõpetajaid, majandusjuhatajaid, kes on sellel eriti keerulisel koroona-aastal annud oma parima, et kohaneda. Sel korral viis linnaosa vanem lisaks õnnitlustele lasteaedadesse kingituseks ka riigi ja Tallinna lippe, et tuhmunud lipud välja vahetada. Lapsed olid küll pidulikult riides, kuid sel aastal kontsert ei peetud. Kuna Vabariigi aastapäev on see aasta veidi teistsugune, et koguneda ei saa, siis meie lasteaed lähenes natuke teistmoodi, et iga rühm siis valmistas Vabariigi aastapäevaks suupisteid. Ka Põhja-Tallinnas peetakse Vabariigi aastapäeva uuses. Kell kaks päeval saab minna Paljassaarde kaema talisuplejaid. Soojendada saab end hiljem Salme kultuurikeskuse foe'es, kus on võimalik vaadata näitust ning samuti saab kuulata audiokavast tuntud näitlejate sisse loetud luuletusi. Selles kavas on hästi palju toredaid luuletusi. Seetõttu ei saa öelda, et tulge kõik ühel ajal, vaid ükstas puha, millal te tulete, kuulate, valite oma luuletuse. Ja kui te olete võib-olla oma luuletuse kätte saanud, võite edasi jalutada. Teistmoodi Vabariigi sünnipäeval on kõigil võimalus oma kodudes uusi traditsioone luua. Kuulata veebikontserte ning miks mitte lastele või lastelastele riigi ajalugu tutvustada. Ma olen õnnelik vanaisa, on juba neli lapselast, et on kellega suhelda ja rääkida Eesti Vabariigist. Neile, kes kodust välja soovivad minna, on avatud ka mõned muuseumid. Näiteks Loodusmuuseum, Eesti Ajaloomuuseumi Maarjamäe keskus, Suurgildi hoone ja Teatri- ja Muusikamuuseum. Ka oodatud Peterburi tee remont saab järgmisel aastal alata. Projekteerimishanke võitis ühispakkumine, milles osalesid osaühingud T-Model ja Via Velo inseneeribüroo. Esimesi kavandeid võib oodata juba maikuus. Peterburi teel piisab vaid ühest avariist, et tekiks pikk autode rivi. Peterburi tee ja Smuuli ristmik on alati autosid täis, sõltumata sellest, kas on tipptund või mitte. Kahetasandiline liiklus, mis siia paari aasta pärast tuleb, peaks selle mure lahendama. Hanke võitnud T-Model projekteeris näiteks Viru tänava uuendamise. See oli omajagu väljakutsuv, sest pidi arvestama nii muinsuskaitse nõuetega kui jalakäija sõbralikkusega. Lisaks oli see siis ka pilootprojekt 3D lahenduste kasutamises. Seal sai need maa-alused kommunikatsioonid ka kolmedimensionaalselt välja joonistatud ja teepind ja samuti siis trepid ja kõik selline, et täpsemalt seda lahendust teha. Ka Peterburi tee on projekteerijatele paras katsumus kasvajainu üksi selle pikkuse pärast. Soovime sellest teha enda jaoks ka sellise nii-öelda esindusprojekti või pilootprojekti, et paremini igasuguseid 3D tehnoloogiaid ja digitaalseid uusi programme katsetada. Eks me tahame ta teha ikkagi inimsõbralikuks ja liikleja sõbralikuks, et siin ju puuduvad igasugused kõnniteed, jalgrattateed siin Peterburi tee kõrval. Ja samuti me tahaksime ikka tunduvalt selle tänava rohelisemaks teha, puid istutada, põõsaid istutada, et tekiks selline mõnus liiklemise koht ka kergliiklus inimestele ja jalakäijatele. Peterburi tee uuendatakse kahes jaos. Esialgu läheb remonti tee väeoliiklussõlmest kuni Smuuli ristmikuni,
Seejärel aga uuendatakse magistraal kuni Majaka tänavani. Projekteerimistöö maksab veidi üle 1 000 000 euro. Juba 1. märtsil on lõpp tähtaeg, mille esitada korteriühistutel hoovid korda toetuseks linnale taotlus. Kõigile, kes armastavad rattasõitu, tasuks kaaluda võimalust oma koduhoovi rattamaja rajamist. Hoovid korda raames on võimalus korteriühistutel taotleda linnalt toetust õuealade hea korrastamiseks. Näiteks prügimajade, mänguväljakute, kuid ka rattamajade või rattaparklate rajamiseks. Tõsi ta on, et Tallinna inimene veel alles avastab seda võimalust. Näiteks eelmisel aastal on üks korteriühistu taodelnud toetust ja tänaseks on väga vahva rattamaja ehitatudki Kopli tänav 8. Loodame, et sellel aastal tuleb nüüd taotlusi rohkem. Mullu valmis ka Kristiinesse spordi tänavale linna toetusel rattaparkimismaja. Paljud korteriühistud sealses linnaosas on alustanud ka oma finantseeringuga samalaadsete majade rajamist. See on loomulik sellepärast, et Tallinna linn on teinud suuri investeeringuid nii kergliiklusesse kui ka rattateedesse ja aasta-aastalt on olnud see tegelikult kasvavas trendis ja Ja sel aastal on Kristiine linnaosa korteriühistud olnud väga aktiivsed. Kas teie kodu juurde oleks vaja rattaparklaid? Ja tahaks, jah. Paljud kasutavad seda, jah. Jah, võiks. Kindlasti ma arvan. Ma ise kortermajas ela, aga ma õppisin Tartus ja Tartus on väga tore vaadata, kuidas autos on vähe ja ratteid palju. Kuigi võib eeldada, et taotlusi rattamajade rajamiseks, tuleb rohkem kesklinnast, Kristiinest ja Kalamaja piirkonnast. Soovitab abilinnapea Eha Võrk võimalust kaaluda ka korrusmajades elavatel Lasnamäe või Mustamäe elanikel. Taotluse esitamise lõpptähtajaks on juba 1. märts. Täpsema info leiab tallinn.ee lehelt. Mustamäe lastel on nüüd põhjust rõõmustada, sest täna avati Männipargis meeleolukas lumelinn, mis viib meid otse kui multifilmi maailma. Tuttavaid tegelasi jagub seal nõukaajast kuni kaasaegsete multikakangalasteni ja loomulikult saab ka liugu lasta. Just kui vesise ilma kiuste, avati täna Mustamäel Männipargis lõbusa ilmeline lumelinn. Inspiratsiooni on selle loomise lammutatud läbi aegade armseks saanud multifilmi tegelastest. Siin on siis nõukudajast, krokodil Keena potsataja, siis uut aega, Shrek ja Käsnakalle ja siin samas on minionid ja ma arvan, et siin nii täiskasvun on, kui laps leiabki endale selle nii-öelda hea sellise nii-öelda olemise, kus ta tulebki meelde samad multifilmi tegelased ja miks mitte ka tuleti meelde endale lapsepõlve. Kes sinu lemmik multika tegelane on? Käpapatull ja mulle meeldib kogodilt käenaga. Kuidas sulle lumelinn meeldib? Hästi. Mis siin kõige lõbusam on? Lumed. Kuidas sulle lumelinn meeldib? Hästi. Mis siin kõige lahedam asi on? Kõik on tegelikult lahedad. Kokku on pargis 10 2-3 meetrist kuju. Lisaks lumelossid ning väiksemad liumäed päris väikestele lastele ja suurem koobastega liumägi suurematele lastele. Vaatamata kehvadele ilmaoludele ei jätnud lapsevanemad oma võsukesi uue lumelinna avastamisrõõmust ilma. Lumelinn on tore, vahvad tegelased. Et siis väga vaatab, et keda tunneb ja keda ei tunne. Ja... No kujud on vahvad, liugu saab lasta. Lapsel on lõbus. Mis te arvate, kui vaadata seda ilmaprognoosi, et kui kaua see siin kestma jääb? Kui keegi vandaalitsema ei hakka, siis nad kestavad kaua, sellepärast, et sama see eelne päev, kus tuli siis nii vihma kui ka külma oli, siis ta tegelikult mõjus nendele kujudele hästi. Tallinna vanalinnas on hämaruse saabudes välja valgustatud omanäolised valgusrajad. Need toovad hästi välja 300 jooksul rajatud keskaegse linnamüüri erinevad ehitusetapid. Kuid mitte ainult. Teiste seas on välja valgustatud ka Paks Margareeta, Patkuli trepid, Kikindi kõkk ja Pikk Herman. Ammused koostööpartnerid Kapitel ja Merko valgustasid Tallinna vanalinnas 40 ajalooliselt olulist objekti. Tänaseks on valgusradade külastajate jaoks loodud ka tasuta kaardirakendus ja audiokiid. Selle valgustuse eesmärk oligi tuua välja just seda ilusat ajaloolist müüri ja torne. Ja ühtlesi natukene
oli seal selline keskkonnateadlik efekt ka, et kasutati hästi läbimõeldud ja säästlik lahendusi, et saavutati ka teatav selline energia kokkuhoid. Aga peamiselt oli eesmärk ikkagi vanalinna müüri välja toomine. Audiokiidiga valgusrajad on kogu aeg avatud, siia saab tulla üksi pere ja sõpradega ning lisaks jalutuskäigule värskes õhus saab kuulata siinset ehitiste põnevaid lugusid. On tehtud selline audiokiid, et kuidas on võimalik siis seda vanalinna müüri läbi käia. Ja audiokiidis siis räägitakse selle hoone ajaloost või mis seal täpsemalt on? Seal räägitakse jah, hoonete ajaloost ja siis lisaks selliseid huvitavaid nii-öelda fun factega. Tallinna keskkonna kommunaalameti juhataja asetäitja Tarmo Sule sõnul on tegemist ühe suurima erakapitali panusega Tallinna avaliku linnaruumi. No see on ju tegelikult hindamatu kingitus Tallinna linna jaoks, et ma julgeks öelda, et see on lausa niimoodi pisarati nii liigutav, et kui keegi tahab panustada ühiskonda selliselt, et sellest saavad kõik eestlased kasu ja tegelikult ka meie väliskülalised. Sest näiteks maailma praktikast on siin üks näide Dubrovniku linnast, kus päevasel ajal enam turistid ei mahtunud ära vana linna. Ja siis ehitati vanalinna valgustus ja tuli välja, et see on veel populaarsem atraktsioon kui siis selline päevane vanalinna vaade. Nii et see annab meile tõesti lisa 12 tundi, kui me saame nautida Tallinna vanalinna ja sellepärast siia kindlasti sõidetakse. Valgusraja kaardirakendus ja audiokiid on kätte saadavad kodulehel vaatavanalinna.ee eesti, inglise ja vene keeles. Nüüd on talv ilm meile selja pööranud ja lähipäevil on oodata plusskraade. Aeg on üle vaadata ilmaennustus. Ööl vastu kolmapäeva on Tallinnas ja Harjumaal pilves ilm. Mitmel pool sajab lund, lörtsi ja ka vihma. Tekib udu ja on jäiteoht. Tuul pöördub läänekaarde puhudes 3-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 0-+2 kraadi. Kolmapäeval on pilves selgimistega ilm, kohati sajab vihma. Puhub edelatuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +1-+3 kraadi. Ööl vastu neljapäeva on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab vihma. Puhub edela ja läänetuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +3-+5 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm, kohati sajab vihma. Puhub edela ja läänetuul 5-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +4-+6 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega ilm. Mitmel pool sajab vihma ja lõrtsi. Puhub edela ja läänetuul 5-12 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2-+4 kraadi. Reede päeval pilvisus hõreneb, kohati võib sadada vähest vihma, puhub edela ja läänetuul 5-11 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on +2-+4 kraadi. Tallinna uudised tänaseks lõpetavad. Kohtume taas neljapäeval kell 18.45. Seniks aga ilusat vabariigi aastapäeva ja head õhtut!